itu sebenarnya udah di rumah ya, tapi jadi memang kondisinya ayah batuk gitu ya, batuk terus kemudian akhirnya namanya nggak sadarkan diri. Terus setelah nggak sadarkan diri, habis itu kita coba bawa ke rumah sakit dan sudah dikonfirmasi ini jam 9:30 itu kejadiannya, maksudnya sakitnya gitu, karena memang sakitnya ya sebenarnya biasa normal seperti biasanya gitu, memang batuk gitu karena memang ada infeksi paru-parunya ya gitu ya, dan memang udah ditreatment dan selama ini treatment juga alhamdulillah baik gitu, tapi ya memang Allah memberikan hal yang lain gitu ya, Allah memang mau memanggil ayah ya, sehingga akhirnya pada saat 9:30 itu kita bawa ke rumah sakit dan informasi di rumah sakit bahwa ada. Tadi sendiri kondisinya seperti apa nih sampai 9:30 itu transformasi? Jadi kayak nunggu mama pulang gitu. Jadi mama kan taraweh tuh jam 8:30 gitu ya. Jadi jam 8:30 taraweh, mama mau itu kemudian hujan besar kan. Terus habis itu mama pulang, terus setelah mama pulang itu baru tuh ayah batuk-batuk, terus habis itu sama jaga kemarin apa namanya diobatin, dikasih uap dan segala macam sampai pada mereka. Sorry bang, sorry. Aduh, sekitar setahun 2 tahun ya memang sudah menyebar sih ya kemana-mana ya. Awalnya memang stroke gitu ya, terus mulai dari stroke, habis itu banyak kayak gejala-gejala lainnya. Ini kan berat bang. Ayah itu gak ada komunikasi itu dari 2000, yang bukan gak ada komunikasi sih, sebenarnya lebih tepatnya dia udah gak bisa berbicara lagi gitu ya. Itu di tahun kalau nggak salah itu 2000 terakhir serangan stroke yang terakhir itu 2022. Jadi stroke itu kan berkali-kali, dari start ayah itu 2015, 2018, terus terakhir itu 2022. Nah mulai dari situ tuh mulai banyak gejala-gejala, akhirnya dia nggak bisa ngomong gitu. Tapi saya selalu coba datangin teman-teman yang kuliahnya ayah gitu ya, karena ayah ini cuma bisa ketawa nih sama teman-teman kuliah, sama teman-teman main sinetronnya doang gitu, apa kita susah nih gitu. Terakhir kan ada Tante Oleng juga sempat jenguk juga ayah kan waktu itu, terus juga ada teman-teman di kuliahnya ayah juga di Sorry bang, sedikit. SMA-nya gitu, karena ya memang pada saat sakit itu tujuan saya adalah ya saya pengen ayah bisa ketemu sama semua seperti SMP, SMA, kuliah, main sinetron gitu, makanya beberapa kali kan mungkin teman-teman dia suka lihat gitu ya. Kalau sosok ayah di keluarga gimana? Wah, ayah itu apa ya, sosoknya tuh kalau dilihat secara ini kan kayaknya humoris gitu, padahal sih sebenarnya nggak terlalu humoris banget gitu ayah, tapi ayah itu orangnya serius gitu. Ayah tuh penyayang banget dan ya imam lah buat saya, benar-benar apa namanya role model lah buat saya. Yang paling diingat mas umroh Iya itu yang buat saya juga wah jiwa itu break sekali. Ya dia orang-orangnya sayang sama dia, coba bantu yang dia bisa. Ya memang ada jumlahnya saya berapa saya kurang tahu, tapi itu hanya ayahnya, kita sebenarnya juga nggak tahu, tiba-tiba ada aja yang datang ke rumah, kemana ya. Ayah, wah, yang paling saya ingat adalah sebelum nih terakhir ayah serangan tahun 2022 itu cuma bilang sama saya, Idam jaga sholatnya, jaga adik-adiknya, terus jaga mama sama jaga istri kamu, jangan pernah tinggalkan sholat. Sama ya itu aja sih dari ayah. Terakhir itu terakhir banget. Ayah benar-benar bisa ngomong secara lugas, habis itu udah mulai susah ngomongnya. 3 lagi semua ya. Cucunya ada 2 ya, cewek cowok, anak saya semua.
Ya, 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 saya itu sih saya serahkan sama aparat penegak hukum ya. Maksud saya dari awal case ini baru pertama kali saya berbicara. Ayah cuma titip satu, ayah udah ikhlas dengan semua apapun yang terjadi. Apapun hasilnya ayah ikhlas, apapun hasilnya ikhlas, tapi sedang perjuangkan itu aja. Tapi ikhlas benar, ikhlaskan semuanya karena ilmu ikhlas itu yang ayah ajarin juga tuh. Ikhlaskan, tapi tetap perjuangkan. Enggak, kalau itu sih enggak, menurut saya enggak, tapi ya ya mungkin ya masa dia masih ini ya, masih bisa berbicara gitu ya, ditanya ya ya nanti lah ya, itu nanti lah kita berikan, karena kan semua udah diurus sama kita udah serahkan semuanya proses iya habis terawih. Oke. Berapa? Iya. Ini bulan yang sangat baik karena sebenarnya kalau misalnya ditanya sejarahnya ayah itu nggak pernah terima tawaran di bulan Ramadan karena selalu pada saat bulan Ramadan dia selalu tolak semua tawaran. Dia hanya duduk di depan meja makan, dia baca Al-Quran sampai hatam. Jadi hanya kan ya itu nggak syuting, tawaran bukan banyak gitu. Nah ayah mau fokus ibadah kan ya, itu makanya saya bilang sih cukup sedih ketika ya dia dipanggil sama Allah di bulan Ramadan ini, pada bulan yang dia selalu benar-benar menspesialkan dirinya dia, bahkan sampai tidak mau menerima job gitu beberapa kali hari ya. Iya. Abang masalah amalkan gitu. Iya, mungkin kalau udah akhir-akhir ini kan udah nggak bisa apa-apa lagi ya, jadi dia komunikasi juga udah nggak bisa, jadi ya kita sholat, kita doain aja di sampingnya ayah, selalu ingetin kayak waktu sholat dia sholat ya kan, tapi saya tahu dia sholat atau enggaknya juga nggak tahu karena kan kondisinya yang udah nggak bisa ngapa-ngapain lagi saat ini. Terima kasih. Terima kasih.